Parhitean na manaripari Binanga Barumun na adong di Desa Sabahotang, Kecamatan Barumun Baru, Kabupaten Padang Lawas, Sumatera Utara, sega diluahon aek na sumar, andorang sian 2 taon na salpu. Alai sahat ro di sadari on ndang dipadenggan pamarenta dope parhitean i. Songon on ma parhitean na dipadenggan ni angka masyarakat, alai molo sanggah manggodang binanga i olo do diluahon parhitean on. Andorang sian 2 taon na salpu nunga adong piga-piga hali masyarakat padenggan parhitean i, asa boi angka nasida taripar manarui gogo ni porlakna tu onan. Nuaeng on gabe hira na manarita do angka pangisi ni huta di bariba ni binanga i, ala olo do sipata ndang boi angka nasida taripar molo sanggah manggodang binanga i. Waduh, udah ada 2 tahunan, Pak. Hanyut kemarin itu kan Sungai Barumun kan mengamuk kan. Jadi ini jembatannya itu roboh. Hingga sekarang belum ada perbaikan dari pemerintah. Jadi jembatan ini kan jembatan darurat, ya istilahnya warga lah yang gotong royong untuk membuat jembatan sementara. Hirim do roha ni angka nasida anggiat nian boi dipadenggan pamarenta muse parhitean na sega i. Sian Padang Lawas, Toba TV mambaritahon.